איז ברוכים הבאים בשם השם איגן שיעור תורה דקדוש כבוד מקבלים זענען די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון ר' מאיר פעלדברענד שליט"א, רב דקהל מבקשי השם רעדן וויכטיגע הלכה ואגדה, הרב פעלדברענד שליט"א. מיר האלטן די טעג צווישן פסח און שבועות, וואס מען זעט אין רמב"ם געבויט אויף א פסוק אין חומש, דער רמב"ם לערנט אביסל אנדערש ווי רש"י אין פרשת שמות, ג' י"א, ויאמר משה אל האלהים מי אנכי כי אלך אל פרעה וכי אוציא את בני ישראל ממצרים, זאגט רש"י מי אנכי, משה רבינו זאגט צום באשעפער מה אני חשוב לדבר עם המלכים, בין איך דען גענוג חשוב צו רעדן מיט קעניגן? וכי אוציא את בני ישראל? ואף אם חשוב אני, נניח איך בין יא חשוב, אבער מה זכו ישראל שתעשה להם נס והוציאם ממצרים? וואס זענען אידן ווערט אז זאלסט מיט זיי טוהן א נס איך זאל זיי ארויסנעמען פון מצרים? שווער צו פארשטיין. משה רבינו ווערט אנגערופן די רעיא מהימנא, רעיא מהימנא קדישא. אין מדרש שטייט ווען משה רבינו האט געזען ווי אידן ארבעטן אזא עבודת פרך, זאגט דער מדרש אז משה רבינו האט עס נישט געקענט פארנעמען, ער האט געזאגט הלוואי זאל מיך זאל איך שטארבן, אויב איך קען אייך מאכן לייכטער, עטוואס לייכטער, איז ער גרייט צו שטארבן. וואס איז פשט אז א רעיא מהימנא איז גרייט נישט בלויז פאר רוחניות'דיגע זאכן, אפילו אין עניני גשמיות איז ער גרייט צו געבן זיין לעבן. רבי אלעזר, רבי אלעזר דער זון פון רבי ר' מיילעך שרייבט אין די הקדמה אז זיין טאטע דער רבי ר' מיילעך האט זיך מוסר נפש געווען פארן אייבערשטן און פאר אידישע קינדער'ס וועגן, און דעריבער אין יענעם דפוס וואס דער רבי ר' אלעזר האט געדרוקט דעם ערשטן נועם אלימלך האט ער מצרף געווען צו דעם ספר אותיות דרבי עקיבא, דאס איז פון גרויסן רבי עקיבא, ער זאגט פארוואס האט ער מצרף געווען אותיות דרבי עקיבא, ווייל זיין טאטע רבי ר' מיילעך איז געווען דומה צו רבי עקיבא מיט דעם הינזיכט, רבי עקיבא איז אויך האט זיך מוסר נפש געווען פארן אייבערשטן און פאר אידישע קינדער'ס וועגן. ס'איז געווען א שפעטערדיג דפוס האט מען נישט געדרוקט די הקדמה וואס דער רבי אלעזר האט געשריבן, און דער תפארת שלמה האט עס זייער געארט. תפארת שלמה האט געזאגט אז ס'איז ביי אים כמעט אזוי חשוב די ווערטער וואס רבי אלעזר שרייבט אז זיין טאטע רבי מיילעך איז זיך נישט בלויז גרייט מוסר נפש זיין פארן אייבערשטנ'ס וועגן נאר אויך פאר אידישע קינדער'ס וועגן, איז ביי אים אזוי חשוב כמעט ווי דער גאנצער ספר נועם אלימלך. אזוי איז תפארת שלמה. איז דא אין מדרש זעהט מען אזוי אז משה רבינו זאגט ער איז זיך גרייט צו געבן דאס לעבן, צו אפפערן דאס לעבן אבי צו מאכן עפעס לייכטער פאר א איד. און דא אז ס'קומט שוין די געווינטשענע מינוט וואס מ'ווארט שוין יציאת מצרים, און דער רבונו של עולם זאגט אים ועתה לכה ואשלחך אל פרעה והוצא את עמי בני ישראל ממצרים, איז קודם מי אנכי, נו, משה רבינו דער גרויסער עניו, ווי זאגט דער רמב"ם אין די אגרת הרמב"ם, הלא נשתבח משה רבינו דער אדון כל הנביאים, זאגט נישט די תורה משה רבינו געווען דער גרעסטער צדיק, תורה זאגט אפילו נישט אז בכלל געווען א צדיק, נאר אויף נח איז דער איינציגער צדיק וואס די תורה זאגט ער איז געווען א צדיק, נח, אויף משה רבינו שטייט ומשה עניו מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, משה עניו מאוד. אז זאגט דער רמב"ם אז די גרעסטע מדריגה די ענין פון ענווה ווי די גמרא זאגט אזוי אין עבודה זרה אז ענווה גדולה מכולם, נו פארשטייט מען פארוואס ער זאגט מי אנכי כי אלך אל פרעה, אבער אז ער זאגט אז אפילו איך בין יא חשוב, ואף אם חשוב אני זאגט רש"י מה זכו ישראל שתעשה להם נס והוציאם ממצרים, דאס איז דאך הפלא ופלא, דו ביסט גרייט צו געבן דיין לעבן אז א אידיש קינד זאל נישט געשען ווי שטייט אין מדרש אז א נאגל. ער וויל כדי צו ראטעווען א נאגל פון א איד איז ער גרייט צו געבן לעבן, אזוי שטייט אין מדרש רבה, און די און אז דער אייבערשטער שיקט אים שוין ארויס צו נעמען אידן פון מצרים, זאגט ער, זענען דען אידן ווערט? ס'איז נישט צו פארשטיין. שפת אמת זאגט, משה רבינו האט געוואוסט אז ס'איז דא א ענטפער, נאר האט געוואלט אז דער ענטפער זאל געבן דער רבונו של עולם אליין. ער האט געקענט מלמד זכות זיין אויף אידן, נאר ער וויל הערן פונעם אייבערשטן דעם לימוד זכות. ער וויל הערן פונעם אייבערשטן אין לימוד זכות. דאס קען מען אביסעלע פארשטיין פארוואס ער וויל עס הערן פונעם אייבערשטן אליין, ווייל אינו דומה אז דער באשעפער איז מלמד זכות ווי א בשר ודם, נניח עס איז משה רבינו דער אדון כל הנביאים, אבער משה רבינו איז א נברא נישט קיין בורא, און דאס פארשטייט מיט אן אנדערן שפת אמת. וואס מער אויספירליך ווערט עס געבראכט אין ספר תולדות נחום, דאס איז א ביאגרעפי פון ר' נחום פון הוראדנע. נחום פון הוראדנע איז געווען באקאנט אלס, מען האט אים גערופן ר' נחום'קע משמש, ער איז געווען א שמש אין די שטאט הוראדנע, אבער מען האט אים געהאלטן אלס א ל"ו צדיק, עד כדי כך אז די קינדער פון חפץ חיים צו די תלמידים פון חפץ חיים דערציילן, אז דער חפץ חיים האט געהאט אויף זיין טיש, טיש, ווי מ'רופט עס היינט א דעסק, האט ער געהאט צוויי בילדער. גרויסער חפץ חיים האט געהאט צוויי בילדער. איינע פון זיי איז געווען פון רבי נחום'קע פון הוראדנע. ער איז געווען, ווי מען זאגט אין אמעריקע, דער מענטאר. ער האט אים געהאלטן פאר זיין מורה דרך. ער האט אים געהאלטן פאר זיין מורה דרך. און דאס, ער האט געהאט נאך א בילד איז געווען פונעם פתחי תשובה'ס זון. פתחי תשובה אויף יורה דעה, חושן משפט און אבן עזר. ער האט געהאט א זון א גרויסער מענטש. דאס זענען געווען די צוויי בילדער. וואס זענען געווען אויפן טיש פון חפץ חיים. איז רב נחום'קע זאגט די זעלבע זאך ווי שפת אמת, אבער ער זאגט עס ארויס מיט מער הרחבת הדיבור, און דער ווער ס'האט געשריבן דעם ספר תולדות נחום איז געווען א איד א תלמיד חכם א מגיד מישרים, און ער איז דארט געווען ביי דעם שיעור. מ'לערנט דאך יעצט פרקי אבות. רב נחום'קע האט געלערנט פרקי אבות, רב נחום'קע פון הוראדנע, און ס'איז געקומען צו די משנה עשרה נסיונות נתנסה אברהם אבינו, האט רב נחום'קע געזאגט, אלע פרעגן וואס איז דער גרויסער נסיון פון אברהם אבינו אז דער באשעפער אליין זאגט אים קח נא את בנך את יחידך, נו ווער וועלכער פשוט'ער איד וואלט נישט עומד געווען בנסיון? האט רב נחום'קע געווארן זייער צוקאכט און ער זאגט אזוי, רב נחום'קע זאגט, לאמיר זען, די משנה זאגט בעשרה מאמרות נברא העולם ולא במאמר אחד יכול להבראות, מיט איין מאמר האט דער אייבערשטער געקענט באשאפן נישט נאר די וועלט וואס מיר זעהן מיר דא, א זון, א לבנה, שטערנס, און היינט קען מען זעהן ביז מיליאנען לייט יערס אוועק, כ'ווייס נישט גענוי וויפיל מען קען, אבער ביליאנען מיילן אוועק קען מען היינט זעהן בחוש הראיה, דורך א טעלעסקאופ. און דאס איז נאר א קליינע וועלט, נאכדעם איז דא עולם גבוה מעל גבוה שוין, וואס איז אלץ א חלק פון עולם העשיה, עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם המלאכים, עולם השרפים, מיט עולם האצילות, איז במאמר אחד קען דער באשעפער באשאפן די אלע וועלטן. וואס זאגט עס אונז? דער כח פונעם אייבערשטנ'ס דיבור. דער באשעפער אז ער זאגט א דיבור איז דאס אומבאגרעניצט. נאר פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן בעשרה מאמרות? ליתן שכר לצדיקים ולפרועים ולרשעים. האט ר' נחום'קע געזאגט אזוי, אונז פרעג מיר א קשיא וואס איז די גרויסקייט פון נסיון פון עקידת יצחק לגבי אברהם אבינו, ווייל אונז זעמער מקאמפערן, אונז זעמער מדמה די אהבה פון אברהם אבינו צו יצחק צו אונזער אהבה צו אונזערע קינדער, אבער די אהבה פון אברהם אבינו צו יצחק איז באין ערוך אסאך העכער ווי אונז קען מען זיך פארשטעלן, פארוואס? ווייל ווען דער בורא עולם זאגט קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, די צוויי ווערטער אשר אהבת וואס דאס איז ארויסגעקומען פון וועמען? פון דעם מי שאמר והיה העולם, און דא אין סטאלין זאגט מען דאך ברוך שאמר מיט א מיט א מיט א געשמאק ברוך שאמר והיה העולם, דער סאדיגערער רבי אברהם יעקב איז דאך געווען א איידעם ביים בית אהרן, נאך די הסתלקות פון בית אהרן האט ער געזאגט דער אמר, דער אמר והיה, ער האט נישט געזאגט אמר, אין סטאלין האט מען געזאגט אמר, אבער דער בית דער סאדיגערער האט גערעדט האט געזאגט אמר, דער אמר והיה העולם וועט מער נישט הערן אזא ברוך שאמר והיה העולם, אזוי האט געזאגט דער רבי אברהם יעקב, איז דער אמר והיה העולם וואס במאמר אחד יכול להבראות. זאגט די צוויי ווערטער אשר אהבת צו אברהם אבינו, איז די אהבה וואס איז אריינגעקומען און אריינגעגאנגען אין הארץ פון אברהם אבינו צו יצחק איז א אהבה וואס מען קען זיך נישט פארשטעלן, און דאס איז געווען די נסיון, דאס איז איינע פון די טויזנטער מיליאנען פשטים מסתמא, דאס איז איין מהלך, ס'איז דאך דא אן א שיעור מהלכים, ווייל דער סאנזער רב פלעגט האט געהאט אויף יעדן מנהג הונדערט טעמים, דער קלויזענבורגער רב פלעגט עס איבערזאגן. נו, דאס איז אויך א בשר ודם, א גרויסער בשר ודם, א צדיק יסוד עולם, א קדוש עליון, אבער פארט א נברא, דער באשעפער האט אויף יעדן טעם אן א שיעור טעמים. בכל אופן, איז האט משה רבינו געוואלט הערן פונעם אייבערשטן ער זאל זאגן א לימוד זכות אויף אידן, ווייל אינו דומה די לימוד זכות וואס משה רבינו טרעפט אויף אידן, פון דעם לימוד זכות וואס דער אייבערשטער האט. און ווען ר' נחום'קע האט עס געזאגט די ווערטער, איז ער געווארן צופלאמט און צוקאכט. אין ספר תולדות נחום שרייבט ער האט אנגעהויבן צו קאכן און ברענען, די פנים איז געווארן רויט ווי פייער. אין וועלכע אופן דער שפת אמת האט עס געזאגט, נישט שפת אמת האט זיך אליינס געשריבן, ווייס איך נישט, אבער וואס ר' נחום'קע ווען האט עס געזאגט און וויאזוי האט עס געזאגט קען מען אויך נישט נאכזאגן, אבער על כל פנים דאס שטייט אין ספר תולדות נחום. איז וואס האט דער אייבערשטער געענטפערט צו משה רבינו, ויאמר כי אהיה עמך, וזה לך האות כי אנכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה. השיבה על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. שאמרת מי אנכי כי אלך אל פרעה לא שלחני. דו גייסט אינגאנצן נישט. כי אהיה עמך, ס'איז גארנישט דיין קרעדיט, ס'איז נישט דיינע כוחות. דיך פירט מען, אזוי ווי מ'זאגט כחומר ביד היוצר, יום הקדוש ביינאכט, ביי די כל נדרי נאכט, כחומר ביד היוצר. וואס איז דען דער מענטש? דער מענטש איז גארנישט מיט גארנישט. יעדע רגע גיט דער אייבערשטער אים א חיות מיט א כח. משה רבינו'ס כח איז אלץ נאר פון איין נקודה וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. איז ממילא דארפסטו גארנישט זארגן, איך וועל זיין מיט דיר. וזה המראה אשר ראית בסנה לך האות כי אנכי שלחתיך, די מראה וואס דו האסט געזען אין סנה, דאס איז די סימן איך האב דיך געשיקט, ותצליח בשליחותי, וכדאי אני להציל, דו קאנסט זיך פראווען עניוות, דו ביסט א עניו, דו ביסט שווער, אבער דער רבונו של עולם איז כדאי אני להציל, כאשר ראית הסנה אותה שליחותי ואיננה עיקר, כך תלך בשליחותי ואינך ניזוק. וששאלת מה זכות יש לישראל שיצאו ממצרים, דבר גדול יש לי. וואס איז די דבר גדול יש לי שעתידים לקבל התורה על ההר הזה לסוף שלושה חדשים שיצאו ממצרים. דבר אחר כי אהיה עמך, און זאגט ער, שתצאו ממצרים תעבדון אותי על ההר הזה שתקבלו התורה עליו, און דאס איז די זכות, דער אייבערשטער קוקט על העתיד, יעצט זענען אידן נישט ראוי געווען, אבער באשעפער דאך היה הווה ויהיה, אחד יחיד ומיוחד, היה הווה ויהיה, ביים באשעפער איז נישט קיין חילוק די הווה מיט דעם יהיה, און דער באשעפער זעט וואס אידן וועלן מקבל זיין די תורה, האט עס דער אייבערשטער שוין מצרף געווען די זכות כאילו עס איז שוין געשען. באשעפער קוקט השם העתיד. דער רמב"ם אין ספר היד. אין אין הלכות יסוד התורה פרק ח' זעט מען אביסל אין רמב"ם אביסל אנדערש פשט אין די פסוקים. אן אריכות אין רמב"ם נאר קומען צו די נקודה. דער רמב"ם זאגט אז משה רבינו לא האמינו בו ישראל, דאס וואס אידן האבן געגלייבט אין משה רבינו איז נישט געווען מפני האותות שעשה, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. נישט צוליב די אותות צוליב די מופתים וואס ער האט געטון. ווערט געבראכט פון גראדזשיסקער פון נאך אנדערע אז איינער פראוועט א מופת איז נאכנישט קיין ראיה איז א רבי, א רבי דארף קענען פראווען א מופת, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין סימן אז ער איז אז ער איז א רבי, נאר דאס איז א כדי ער זאל קענען זיין א רבי מוז ער קענען פראווען א מופת, זאגט דער רמב"ם משה רבינו האט אידן האבן נישט אידן געגלייבט צוליב די גרויסע מופתים, דאכט זיך אזא בעל מופת. ווי משה רבינו איז נאך נישט געווען, עס וועט מסתמא נישט זיין ביזן מלך המשיח. און פון דעסטוועגן זאגט דער רמב"ם אז מען האט נישט געגלייבט אין משה רבינו צוליב די מופתים וואס ער האט געטון, פארוואס? שהמאמין על פי האותות יש בלבו דופי, א מענטש קען צווייפלען, ער קען זיין סקעפטיק, ער קען זיין סקעפטיק, דהיינו, ער קען טראכטן אפשר מאכט ער עס מיט כישוף. שוין, איך וועל סקיפן און גיין צו די פוינט וואס דער רמב"ם'ס לשון שוין אמאל דא גערעדט, אבער וואס ער קומט דא צו דעם פסוק וואס מ'האט דא געזען. דער רמב"ם זאגט אזוי, משה רבינו, ידע משה רבינו שהמאמין, משה רבינו האט געוואוסט פון דעם סוד, דאס וואס דער רמב"ם זאגט אונז דא, אז משה רבינו האבן אידן נישט געגלייבט צוליב די מופתים ווייל מופתים איז נאכנישט קיין ראיה, איז משה רבינו האט פון דעם אויך געוואוסט, נאר און דעריבער האט ער נישט געוואלט גיין, און האט געזאגט והם לא יאמינו לי, זיי וועלן מיר נישט גלייבן. וואס הייסט נישט גלייבן? וועט מאכן אזעלכע גרויסע מופתים וועט מען דאך יא גלייבן. משה רבינו האט געוואוסט אז מופתים קען מען אלעמאל צווייפלען, עד שהודיע הקדוש ברוך הוא שאלו האותות אינו אלא עד שיצאו ממצרים, דאס איז נאר צייטווייליג, דאס איז נאר א טעמפארערי זאך, די אלע מופתים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט דורך משה רבינו איז נאר א צייטווייליגע זאך. ווי די וועלט זאגט, ביז צו די קרעטשמע דארף מען דאך אויך האבן א גלעזעלע בראנפן. אין בעלז פלעגט מען זאגן שתרחמני עוד בגלותי לגאלני, אז נאך אין גלות זאלסטו אויף מיר רחמנות האבן מיך אויסלייזן. דאס הייסט נאך פאר די גאולה שלימה דארף מען נאך האבן א יעצט א גלעזעלע בראנפן. ס'איז א רש"י אין ברכות, א רש"י אין מגילה, רש"י זאגט אז דאס וואס מען זאגט אינמיטן די שמונה עשרה גאל ישראל גייט נישט ארויף אויף די גאולה שלימה. ווייל דאס זאגט מען ביי צמח דוד ירושלים עירך, דארט רעדט די ברכה זאגט מען מיט רפאנו השם ברך עלינו, אלץ עניני עולם הזה, זאגט רש"י אז דאס איז דאס גלעזעלע בראנפן ביז צו די קרעטשמע, יעצט דארף מען נאך האבן יעדער איינער דארף האבן עפעס, יעדער איינער פון דא האט זאכן וואס וואס ס'פעלט אים, נישטא קיין מענטש וואס איז דא און ס'איז נישטא קיין מענטש וואס איז געווען און וואס ס'וועט זיין וואס איז נישט נצרך יעדע רגע צום אייבערשטן, קודם כל אן דעם אייבערשטן קען ער דאך נישט לעבן קיין סעקונדע, איז בעט מען ביי די ברכה זאגט רש"י אויף דעם גלעזעלע בראנפן ביז צו די קרעטשמע גואל ישראל וואס מען זאגט פאר די שמונה עשרה דאס איז טאקע אויף די גאולה שלימה, אזוי זאגט רש"י. זאגט איז במילא זאגט דער רמב"ם אבער דער רבונו של עולם האט זאגט יעצט משה הקדוש ברוך הוא צו משה רבינו זאלסט וויסן אז די אלע מופתים איז נאר א צייטווייליגע זאך נישט דאס וועט זיין די די יסוד פון די אמונה וואס אידישע קינדער וועלן גלייבן און ויאמינו בה' ובמשה עבדו שטייט טאקע ביי יציאת מצרים אבער דאס איז אויך נאר צייטווייליג די עיקר שלימות אמונה וועט זיין ביים מעמד הר סיני זאגט דער רמב"ם. זאגט ער והיה נשמט מלילך ואמר והן לא יאמינו לי, וועגן דעם האט משה רבינו נישט געוואלט גיין ווייל ער האט געזאגט אז אידן וועלן מיר נישט גלייבן, פארוואס? איי וואס דער באשעפער וועט אים באווייזן גרויסע מופתים דורך משה רבינו, דאס איז נישט גענוג, דאס האט נישט דאס האט נישט קיין קיום, עד שהודיע הקדוש ברוך הוא שאלו האותות אינן אלא עד שיצאו ממצרים ואחר שיצאו ויעמדו על ההר הזה יסתלק ההרהור שמהרהרין אחריך. משה רבינו האט געזארגט אז מ'וועט נישט גלייבן ווייל די אמונה ביי משה עבדו איז א חלק משה אמת ותורתו אמת, אז ס'פעלט אין די אמונה אינעם משה רבינו פעלט עס אין די אמונה אינעם אייבערשטן. האט משה רבינו מורא געהאט אז אידן וועלן אים נישט גלייבן. האט אים באשעפער געזאגט, זארג נישט, ס'וועט קומען א צייט וואס איך וועל באווייזן אזא זאך וואס אלע אידן וועלן גלייבן. אזוי שטייט אין פסוק וגם בך יאמינו לעולם, ס'איז א הבטחה אז מ'וועט גלייבן אין משה רבינו, הוא שהכתוב אומר וזה לך האות כי אנכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה. די ימי הספירה און די עצם ענין פון יציאת מצרים איז נאר הכנה צו מתן תורה, הכנה צו מתן תורה, די שלימות האמונה איז ערשט געשען ביים מעמד הנבחר. דער מעמד הנבחר, דאס איז די קבלת עול תורה, ווייל יעדן שבועות איז דא א פרישע קבלת התורה, איז דא די ירושלמי ראש השנה וואס אלע ברענגען אין פרק ד', זאגט די ירושלמי, פארוואס ביי אלע קרבנות פון יום טובים שטייט שעיר עזים לחטאת, ביי שבועות שטייט שעיר עזים אחד, עס שטייט נישט לחטאת, דער ווארט לחטאת שטייט נישט. זאגט די ירושלמי, באשעפער זאגט אז עטס זענט מקבל אויף זיך די עול תורה, מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם, טו איך אויף אייך באטראכטן כאילו איר האט קיינמאל נישט געזינדיגט, ממילא דארף נישט שטיין, שטייט נישט לחטאת, מען דארף נישט קיין חטאת, שעיר עזים אחד, אבער לחטאת מיינט דאך א כפרה אויף א חטא, מיט די קבלה פון מ'איז מקבל עול תורה דארף מען נישט האבן קיין חטאת, ס'איז כאילו לא חטאתם מימיכם. אידן וואס האבן געלערנט יעצט יבמות האבן דאך געלערנט אסאך עניני גירות, הייסט אפאר בלעטלעך, וואס איז די יסוד פון דיני גירות, און שבועות איז דאך ווייטער די ענין פון גירות פון כלל ישראל, און אין די גמרא אין יבמות לערנט ארויס די יסודות פון עניני גירות פון מגילת רות. איז דאך דא די באקאנטע כלל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. ווי שטייט עס אין די תורה? ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, די גמרא פרעגט נישט מנלן אז גר שנתגייר עד כדי כך אז גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, מן התורה מעג א גר חתונה האבן מיט זיין שוועסטער, און אפילו זי איז זיך אויך מגייר, ביידע זענען זיך מגייר, אבער זיי האבן נישט קיין שום קרבת משפחה, ווייל גר שנתגייר כקטן שנולד דמי זאגט אונז אז זיי האבן נישט קיין שום קרבה נישט. ווי נעמט מען דאס? ווי חזל מיט א סברא האט מען דאס געזאגט? נישט נישט קיין אנדערער ווי דער גרויסער חתם סופר זאגט ער האט זיך געמוטשעט כמה שנים, אסאך יארן. פון וואו איז די מקור פון גר שנתגייר כקטן שנולד דמי? דער חתם סופר וויל זאגן אז ס'איז געבויט אויף דעם ענין וואס דער הייליגער תנא רבי שמעון, קומט דאך באלד ל"ג בעומר, הייליגער רבי שמעון, נעשה אדם נאמן בעבורך, נעשה אדם נאמן בעבורך, דער ריכטיגער אדם דאס איז רבי שמעון בר יוחאי, א יעדער איד איז אין א געוויסע בחינה א אדם, אבער א גוי, זאגט דאך רבי שמעון, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, אדם כי ימות באוהל, זאגט רבי שמעון בר יוחאי אז א כהן מעג גיין אין א אוהל המת פון א גוי, ווייל אתם קרויים, שטייט אדם כי ימות באוהל, די גמרא זאגט איין תירוץ אין יבמות אז דאס איז נאר טומאת אוהל, און טומאת מגע איז דא ביי גוי אויכעט, דער רמ"א ברענגט עס צו, נישט יעדער איינער האלט אזוי, אבער דער רמ"א ברענגט עס צו. זאגט דער חתם סופר אז אויב א גוי איז נישט קיין אדם, און ווען ער איז זיך מגייר ווערט ער א אדם, איז דאך אוודאי כקטן שנולד דמי, ביז יעצט איז ער גארנישט געווען קיין מענטש, און אצינדערט ווערט ער א מענטש. פרעגט זיך אבער די שאלה, דאס איז רבי שמעון בר יוחאי'ס שיטה, די חכמים זענען מחולק אויף רבי שמעון. חכמים האלטן אז קברי עכו"ם זענען יא מטמא באוהל. איך זאג נישט אז אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. איז הדרא קושיא לדוכתא, פון וואנעט ווייסט מען אז גר שנתגייר כקטן שנולד דמי? דער חתם סופר אליינס באמערקט עס אז דאס שטימט נאר לויט ר' שמעון, און ער זאגט וצריך עיון גדול. חתם סופר הייבט אויף די הענט, ער האט נישט קיין תירוץ. יא, לויט ר' שמעון האב איך א געשמאקע תירוץ, אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם, אבער לויט די חכמים וואס זיי האלטן אז א גוי הייסט אויך אדם, איז צוריק די שאלה פון וואנעט ווייס איך גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, ביז דאס קומט מיט נישט נאר א קאנצעפט, א געדאנק, א טעארעטישע קאנצעפט, נאר ס'האט מען פסק'נט הלכות אז מן התורה מעג א גוי וואס האט זיך מגייר געווען חתונה מיט זיין שוועסטער. גמרא זאגט אז פארוואס טאר ער נישט, לא יאמרו באנו מקדושה חמורה לקדושה קלה, ס'איז נאר מדרבנן, מ'וועט זאגן פריער איז ער געווען א גוי האט ער נישט געטארט חתונה, יעצט ווען ער ווערט א איד מעג ער יא, איז נאר מדרבנן. ר' מאיר שמחה הכהן פון דווינסק, דער אור שמח, מיר דערציילט מיינס א חבר, דער סאטמאר זכרונו לברכה האט אמאל דערמאנט אן אור שמח, אוי ער האט גוט געלערנט, אזוי האט ער דערמאנט, ווייל ער איז דאך נישט געווען קיין גרויסער חסיד די ליטווישע דרך הלימוד, דער אור שמח איז טאקע געווען א ליטוואק אבער ער האט געלערנט מיט א געוואלדיגע גלאטקייט, און האט ער געזאגט ער האט גוט געלערנט, מיט א געוואלדיגע ישרות, ר' מאיר שמחה זאגט אין משך חכמה, שטייט אין פסוק אין פרשת ואתחנן, רבונו של עולם האט געזאגט צו משה רבינו, משה רבינו האט געזאגט פאר אידישע קינדער לך שובו לכם לאהליכם, שובו לכם לאהליכם, גייטס צוריק צו ענקער געצעלטן, זו אשתו, זאגט דאך די גמרא, יעדע זאך וואס איז נאסר געווארן במנין צריך מנין אחר להתירו, מען האט זיך דאך געזאגט פארדעם געהייסן זאל זיך פורש זיין מן האשה, יעצט דארף מען צוריק מתיר זיין, אפילו ווען די סיבה איז בטל געווארן, און דארף מען נאך אלץ האבן א ספעשל היתר. צווישן די וואס זענען שובו לכם לאהליכם איז דאך געווען אזעלכע וואס האבן חתונה געהאט מיט אזעלכע עריות וואס די תורה האט גע'אסר'ט נאך מתן תורה. למשל עמרם האט חתונה געהאט מיט א מומע, א פלא פון א זאך, עמרם האט חתונה געהאט מיט א מומע וואס די תורה אסר'ט עס נאך ביי מתן תורה, און מיט דעם זענען געבוירן געווארן די דריי פרנסים טובים וואס אידן האבן געהאט, משה רבינו, אהרן מיט מרים, זכות משה רבינו איז געקומען די מן, אהרן די ענני כבוד, מרים די מרים איז די בארה של מרים. נפלאות תמים דעים אז די די הייליגע דריי געשוויסטער דארפן ארויסקומען פון אזא אזא סארט קשר פון אישות וואס די תורה האט נאכדעם פארבאטן. אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט, געהאט אין דעם זיינע חשבונות פארוואס האט געדארפט אזוי זיין. יעצט די שאלה נאך מתן תורה, ווען דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה, האט עמרם זיך געדארפט פורש זיין פון זיין מומע אדער נישט. ר' מאיר שמחה האט געהאלטן אז ניין, ער ברענגט נישט עמרם, אבער ער האט אזוי זייסט עס אפגעלערנט בפשטות, פארוואס? ווייל אז דער באשעפער זאגט, ווייל משה רבינו זאגט שובו לכם לאהליכם, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט שובו לכם לאהליכם, לאהליכם שטייט נישט נאר דער יא און דער נישט, מיינט עס יעדער איינער, עמרם און עמרם איז נישט געווען די איינציגע, מסתמא געווען נאך אסאך וואס האבן חתונה געהאט מיט אזעלכע עריות וואס די תורה האט נאכדעם גע'אסר'ט, און פון דעסטוועגן האבן זיי געמעגט צוריק גיין צו זייערע ווייבער, איז דאך א ראיה גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. אזוי זאגט ר' מאיר שמחה. איז דער אמת איז, אין פסוק שטייט דאך ויבכו למשפחותם, זאגט דאך די גמרא, זאגט דאך רש"י ברענגט דאך דאס על עסקי משפחות. וועגן דעם האבן אידן געוויינט, ווייל פאר זיי איז אסור געווארן די עריות. נאר די שאלה איז וואס איז פשט ס'איז אסור געווארן די עריות פון יעצט און ווייטער, אבער אפילו למפרע. ר' מאיר שמחה האט געהאלטן אז ס'איז נאר מכאן ולהבא. דאס הייסט די עריות וואס זענען ביז יעצט געווען פארהייראט. האבן זיי געמעגט בלייבן וואוינען, פארוואס? ווייל גר שנתגייר כגר שנולד בהן, דאס איז געווען אין כלל פון דעם וואס דער אייבערשטער זאגט שובו לחבליך, איז דאך א ראיה אז גר שנתגייר כגר שנולד בהן. חתני הגאון ר' משה זיצט דא פאר אונז, כ'האב פונקט יעצט השגחה פרטית ממש אפאר מינוט פריער האב איך געעפנט דארטן, פארשטיי איך אז ס'איז השגחה פרטית ווייל ער האט מיר, ער האט מיר יעצט, זיין זון האט מיר, אן אייניקל האט מיר געברענגט יעצט דעם דעם קונטרס, זייער א שיין קונטרס, אבער כ'האב עס נאר געעפנט, כ'האב נישט געהאט קיין צייט, נאר האט האט זיך דארט געעפנט ממש צום סוף, און דארט ברענגט ער אין מושב זקנים פון בעל התוס' צו דעת דעת זקנים צו מושב זקנים, מושב זקנים? אין מושב זקנים, ס'דא א מושב זקנים פון די בעלי תוס', זקן זה קנה חכמה, דאס איז א מושב זקנים פון די גרויסע לייט פון די בעלי תוס', און דארט שטייט קלאר אז עמרם האט זיך טאקע פורש געווען פון יוכבד, נאך מתן תורה האט ער זיך טאקע אפגעטיילט פון איר, און נאכדעם חתונה געהאט א זיווג שני, פון דארט איז געבוירן געווארן אלדד ומידד, וואס? נאך זיווג שני. אבער זאגט ער זייער גוט מיין איידעם ר' משה, מאן יימר אז דאס איז געווען אלס הלכה'דיג, אפשר אלס א חומרא בעלמא, קען זיין אז דאס האב איך ממש געעפענט פאר מ'איז געקומען דא, פארט כ'וועל זעהן, פארגלייך אז דאס איז א מעסעדזש וואס אין הימל דארף מען דאס איבערזאגן, ווייל כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג ער רעדט פון פון די זאכן, איך האב עס ערשט געקריגן, בין איך זייער צופרידן אז השגחה פרטית, און אז איך וועל אים דא זעהן האב איך אויך נישט געוואוסט ער איז פונקט דא. על כל פנים איז דא א מקור אויף גר שנתגייר כקטן שנולד דמי אז ס'זאל שטימען אפילו ווי מ'לערנט פשוט אז זיי האבן געוויינט על משפחותם על עסקי משפחות אפילו אויף די פריערדיגע עריות, און דעמאלטס האבן מיר דאך שוין נישט קיין מקור צו גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, דאס איז דאך נאר אויב איך לערן אז די פריערדיגע עריות איז געווען מותר, און אפילו מיר לערנען ווי די חכמים. אז איך זאג נישט אתם קרויים אדם ואין ישראל קרויים אדם פאלט דאך אוועק דער מקור פון חתם סופר. איז דא א מקור פון ירושלמי וואס איז נישט אזוי מפורש, נאר דא איז דא א איד האט ער געהייסן רבי יחיאל מיכל הכהן האלענדער זכר צדיק לברכה השם ינקום דמו, ער איז געווען דיין אין טורנא א תלמיד פון רבי מאיר אריק, און געווען אפשר די דרייסיגער יארן אפשר פערציג יאר אלט ווען די עמלקים האבן אים געהארגעט, איז ער ברענגט פון זיין רעבן ר' מאיר אריק, ווי ר' מאיר אריק זאגט אין זיין הגהות טל תורה, איך האב געוואוינט אין מאנטריאל, און דארט האב איך גערעדט אפאר מאל מיט ר' הגאון ר' פנחס הירשפרונג זכר צדיק לברכה, און ער האט געמאכט אין אלס בחור נאך אפשר א ספר אויפן טל תורה פון ר' מאיר אריק, און ער פלעגט זאגן אז ער האט זייער מפליא געווען, ער האט זייער ליב געהאט ר' מאיר אריק'ס הגהות טל תורה, ס'איז אויף בבלי און ירושלמי. איז דער ירושלמי וואס האבן מיר ערשט דערמאנט, רבי אין ראש השנה פרק ד' הלכה ח', רבי משרשיא זאגט בשם רבי אידי, בכל הקרבנות שטייט חטא, ובעצרת אין כתיב חטא. וואס מיינט דער ירושלמי? די וועלט זאגט אז מען לערנט ירושלמי לערנט מען אחרונים. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין ראשונים. ס'איז שוין היינט דא עוז והדר מיט האט א גרויסע חיבור אויף מסכת ברכות, מ'איז מלקט פון אלע ראשונים ווי די ראשונים ברענגען אין ירושלמי זענען און אזוי אויך מסכת שבת אויך. כ'ווייס נישט צו ס'איז דא נאך, אבער ס'איז א גוטע ארבעט. פארוואס? ווייל אז דו קוקסט אריין אין ירושלמי זעסטו נישט קיין איין ווארט פון קיין איין ראשון נישט. די ערשטע מיין איך איז אפשר די חרדים. וואס זענען געווען אין צייטן פון ארי הקדוש, אבער פארדעם קרבן עדה פני משה זענען שוין געווען שפעטער. און דער קרבן עדה זאגט אז ירושלמי מיינט אזוי צו זאגן, ביי אלע קרבנות שטייט ועשיתם שעיר עזים אחד לחטאת, און ביי שבועות שטייט נישט לחטאת, שטייט שעיר עזים אחד, שטייט נישט לחטאת. זאגט ירושלמי, אמר להן הקדוש ברוך הוא, דער רבונו של עולם זאגט צו אידן, מכיוון שקיבלתם עליכם עול תורה, מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם. דאס נישט זאגט נישט די ירושלמי אליין. ירושלמי זאגט עס אין נאמען פונעם אייבערשטן, בשם אומרו. ירושלמי זאגט אז דער רבונו של עולם זאגט צו אידן, און ווי זאגט עס דער רבונו של עולם? דא טאקע, ווען מ'וועט ליינען דער קרבן פון שבועות, וועט מען זען שטייט אין פסוק שעיר עזים אחד, עס שטייט נישט די ווארט לחטאת, איז די וואס זענען מדייק, די זעלבע דיוק וואס די ירושלמי האט די דיוק געשטעלט, פארוואס שטייט נישט לחטאת אזוי ווי ביי אלע קרבנות ימים טובים? דא איז דער אייבערשטער מגלה דעם סוד, נאר דאס האט די ירושלמי אונז מגלה געווען אז דאס איז דער סוד וואס דער אייבערשטער האט אונז דא מרמז געווען, אז וואס? אז מקבל אויף זיך עול תורה איז מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם, ס'איז כאילו איר האט קיינמאל נישט געזינדיגט, איר ווייסט דאך יעדער ווייסט די רייד פון רבי שמעון שקאפ און נאך אנדערע אין די ישיבישע וועלט לגבי די חילוק צווישן התרת נדרים און הפרת נדרים. התרת נדרים איז דאך דורך פתח חרטה איז עוקר די נדר למפרע. הפרת נדרים וואס א מאן איז מפר איז מכאן ולהבא. ס'איז מיגז גייז, אבער א חכם איז מעקר עוקר. די דין איז אז ווי לאנג מ'האט נישט מתיר געווען דעם נדר דארף ער ברענגען א קרבן חטאת אויב האט בשוגג עובר געווען, און מ'גיט אים מלקות טאמער האט עובר געווען. וואס וועט זיין אז נאכדעם האט א חכם עוקר געווען דעם נדר למפרע? איז דער פשט אז דער קרבן וואס ער האט געברענגט פריער איז געווען א חולין בעזרה? ניין. איי, מ'האט דאך עס עוקר געווען למפרע? זאגט רבי שמעון, ס'איז א קונטרס מערכת קנינים, און ער טוט עס צושטעלן צו נאך אסאך זאכן. ס'איז עוקר מכאן ולהבא למפרע. מכאן ולהבא באטראכט איך כאילו האט קיינמאל נישט געמאכט די נדר. אבער איך זאג נישט למפרע למפרע. איידער מ'האט עוקר געווען דעם נדר. איז עס נאך געהייסן א נדר, און ער האט געדארפט ברענגען א חטאת, און ער האט געדארפט ברענגען עס איז געווען בשוגג, און מלקות במזיד, און ער ברענגט צו נאך די זאכן וואס איז אין די גדר למפרע למפרע, אז ס'איז נאר להבא למפרע. ירושלמי זאגט אז דער באשעפער זאגט מעלה אני עליכם כאילו לא חזרתי מימיכם, מסתמא איז דאס אויכעט מכאן ולהבא למפרע, אפשר נישט, אפשר איז כאילו לא חזרתי מימיכם מיינט אז למפרע למפרע, קען זיין דא האב איך נישט זאגן אז כאילו לא חזרתי מימיכם נאר מכאן ולהבא איז למפרע נישט נאר ס'הייסט מיר כאילו מ'האט קיינמאל נישט געזאגט אפילו למפרע. דאס איז דאך נישט נוגע פאר אונז, נאר נוגע לגבי די רבונו של עולם. ס'איז דאך א געוואלדיגע חיזוק אז א איד ווייסט אז דער רבונו של עולם איז זייער א גוטער. דער הייליגער ישמח משה איז געווען א שווער פון אריה דבי עילאי. דער אריה דבי עילאי איז געווען א שווער פון פון וועמען? פון שינאווער רב. און דער ייטב לב. איז דאך געווען א זון פון ישמח משה, און די ייטב לב האט געהאט א איידעם ר' משה'לע ראזוואדאווער, א זון פון פון ר' לייזער'ל דזשיקובער. ר' משה'לע ראזוואדאווער האט געגעסן קעסט ביים ביים זיין רעבעצענס עלטער זיידע, יא, שוין א עלטער זיידע געווען, די ייטב לב איז געווען א שווער, און ער איז שוין געווען די און ייטב לב'ס זיידע איז געווען ישמח משה, איז ער שוין געווען א עלטער זיידע פון די רעבעצן, און דארט האט ער געגעסן די ערשטע פאר יאר נאך די חתונה, האט ער געגעסן קעסט אין איהעל. דערציילט מיר א מקובל'דיגע זאך, דאס שטארבט דאכט זיך מיר, כ'בין נישט זיכער ווער, אבער עס איז אז מ'וועט עס טרעפן, וועט מען וועט עס זוכן וועט מען עס טרעפן אין א מקובל'דיגע פלאץ, ברענגט ער דארטן אז די הייליגע שינאווער, די הייליגע. ווער איז דאס געווען? ר' משה'לע ראזוואדאווער? ניין דאס איז טאקע געווען דער שינאווער רב, כ'האב א טעות, דאס איז געווען דער שינאווער רב טאקע, נישט דער ראזוואדאווער, דאס איז געווען טאקע דער שינאווער רב, שינאווער רב האט געגעסן אויכעט ביי זיין ביי זיין ביי זיין זיידן, דער רעבעצינ'ס זיידע, ער קומט צום דאווענען אינדערפרי, און דער שינאווער רב האט זיך נישט באוויזן אין בית מדרש, דער אינגערמאנטשיק ר' חאצקעלע, שוין, מען גייט. און ישמח משה האט זיך געזארגט וואס איז דא געשען, האט ער געשיקט א שליח, און ער קומט צוריק מיט א באריכט אז דער יונגערמאנטשיק ר' חאצקעלע דעם דברי חיים'ס מבני בכורו וואס איז געווען וואס איז געווען דער נענטסטער צום טאטן, סאטמאר רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן אז דער לעצטער פון די בעלי רוח הקודש איז געווען דער סאנזער רב, אזוי האט ער געזאגט. דער שינאווער רב האט זיך נאך מיטגעכאפט, נישט פון די נישט די בעל רוח, דער לעצטער פון די בעל פון די תלמידי בעל שם מיט די דרגה איז געווען דער סאנזער רב, דער שינאווער רב האט זיך נאך מיטגעכאפט מיטן וואגן, אזוי האט ער געזאגט, זיך נאך ארויפגעכאפט אויפן וואגן. אויף רוח הקודש האט ער געזאגט ער האט געקענט צוויי בעל רוח הקודש, שינאווער רב און ר' מרדכי נאדווערנער. ער איז געווען ביי אסאך צדיקים, ביים אייגענעם טאטן, די קדושת יום טוב, האט מיר איינער דערציילט האט געהערט טאקע דא אונזער ידיד, ר' שמואל זיצט דא, וועמען איך דענק נישט ווען ס'האט מיר איבערגעזאגט, דאכט זיך פון א אינגערמאן וואס האט עס געהערט פון ר' נתן יוסף מייזעלס, ר' נתן יוסף איז דאך געווען זייער נאנט צום סאטמאר רב, האט ער געפרעגט וואס איז מיט דיין רבינ'ס טאטן, די קדושת יום טוב? נו, ס'איז נישט קיין רוח הקודש, ס'איז א אנדערע בחינה, אזוי האט ער, אמת אזוי געזאגט ר' שמואל, יא? אזוי האט ער געזאגט. ס'איז דא א בחינה פון רוח הקודש, רוח הקודש האט ער נאר געקענט צוויי, אלס קינד האט ער געזען דעם שינאווער רב, און ר' מרדכי נאדווערנער. בקיצור מען קומט צו גיין צום ישמח משה וואס איז געווען די מעשה מיט ר' חאצקעלע, ער האלט די פיס אין די הייעך און ער קען זיך נישט רוקן, פארוואס וואס האלט ער די פיס אין די הייעך? ווייל די פיס די זאקן איז אים אריין געפאלן אין די וואסער צו די נעגל וואסער בשעת ער האט דאס האט ער מורא געהאט פאר סחיטה, און ער האט געהאלטן די פיס אין די הייעך זאל נישט קומען צו סחיטה. דאס איז געווען די סיבה וואס ער איז נישט געקומען אין בית מדרש. שפעטער ווען ישמח משה האט אים געזען זאגט ער חאצקעלע דער באשעפער איז נישט קיין בער, זייער א גוטער, מיטן אייבערשטן קען מען אויסקומען. דער חתם סופר זאגט אין די תשובות, והייתם נקיים מהשם ומישראל, דאס האט משה רבינו געזאגט צו בני גד ובני ראובן, רגיל אני לומר אז ס'איז דא צדיקים וואס זענען והייתם נקיים מהשם, אבער מישראל איז נאך קיינער נישט געווען זאל זיין נקיים, אזוי זאגט דער חתם סופר. עס הייסט אז ער אליינס האט מסתמא מיטגעמאכט מיט מענטשן פארשידענע רדיפות, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס, און ער זאגט ס'איז נאך, ער זאגט ס'איז נאכנישט געווען א צדיק וואס זאל, מי לנו גדול ממשה רבינו, וויפיל האט משה רבינו זיך אנגעליטן? וועגן דעם איז דאך דא די באקאנטע ווארט פון שפאלער זיידן. מען דערמאנט איז דער איינציגער צדיק וואס אין תורה שטייט צדיק איז נח, אפילו אויף משה רבינו שטייט נישט צדיק, דער רמב"ם זאגט שטייט עניו מאוד, ווייל עניו איז די גרעסטע זאך אין די גמרא עבודה זרה ענווה גדולה מכולם, איז דער איינציגער צדיק וואס שטייט ביים צדיק איז משה איז נח, נח איש צדיק איש צדיק תמים, אותך ראיתי לפני צדיק בדור הזה, און אויף נח איז יש מרבותינו דורשין אותו לשבח ויש דורשין לגנאי, די וועלט זאגט אז יש מרבותינו איז טאקע לשבח, אבער די וואס איז דורשין לגנאי זאגט שוין נישט רש"י מרבותינו, ווייל דער וואס איז דורשין לגנאי נישט רבותינו, אבער די גמרא זבחים איז א מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, איינער דרש'נט לשבח איינער דרש'נט לגנאי, זענען ביידע רבותינו, רבי יוחנן ריש לקיש, אבער עס איז נאר א בדרך צחות, קען זיין ס'איז א רמז אז מען דארף אזוי זיך צו פירן, זאגט די שפאלער זיידע פארוואס טאקע האט מען געדרש'נט לגנאי, אז מען זאל נישט זאגן אז אויב דער איד האט קריטיק, מען קריטיקירט אים איז ער אויס איז ער אפגעפרעגט אויס צדיק, ניין. ער קען זיין א צדיק, און דאכטס מיר, כ'בין נישט זיכער, ער זאגט אז א יעדער צדיק האט די וואס זענען קריטיסייזן אים, נישטא קיין צדיק וואס האט נישט קיין קריטיק. בכל אופן, איז מיטן אייבערשטן קען מען אויסקומען, אבער מיט מענטשן איז זייער שווער אויסצוקומען. מ'האט דערמאנט, ס'האט אונז געכאפט התפעלות פון א ווארט פון רבי יעקב דוד אמשינאווער, ער איז געווען א זון פונעם יצחק'ל ווארקער. ר' יעקב דוד אמשינאווער איז געווען איינער וואס האט אים שטארק מבזה געווען און שטארק מצער געווען. האט דער הייליגער אמשינאווער געזאגט, איך זאג, איך האב געזאגט אז מען זאגט רבי יעקב דוד אמשינאווער, האט מען דאך נישט קיין השגה ווער דער איד איז געווען. אבער דער איד וואס לעבט בדורינו און מען רעדט פון אמאליגע צדיקים, א איד איז דער אמשינאווער רבי זאל זיין געזונט, איך קען אים נישט, איך זאג דעם אמת, איך האב געוואלט אים גיין זעהן אבער מען קען דאך נישט צו אים אנקומען, ער איז דאך א צווייע דריי איך ווייס נישט דאן ביי אים איז דאך נאכט טאג און טאג איך ווייס דאך נישט נאכט איז טאג און טאג איז טאג אבער אבער א גאנצן טאג דאווענט ער דאך אזוי ס'איז כמעט נישט געווען אפשר צוויי אזייגער פארטאגס איז אז ער איז אזוי גרויס נו וואס איז שוין דער רבי יעקב דוד געווען די עלטערע זיידע די עלטער עלטער זיידע איך ווייס נישט וויפיל דורות יעקב דוד אמשינאווער האט געזאגט אזוי ס'איז געווען איינער האט אים זייער מצער געווען. און האט אוודאי געוואלט מען זאל אים מוחל זיין, און רבי יעקב דוד זאגט, דער ערשטע אמשינאווער רבי, איך האב גלייך נישט געהאט קיין קפידה און איך האב דיר גלייך מוחל געווען, איך וועל זאגן פשוט פארוואס, וואס וועט זיין אז איך וואלט אים נישט מוחל געווען און איך וואלט זיך אויף דיר געבייזערט, יא אזוי ווי דער שטייגער איז, פאר איין ווארט קריגט מען א צוויי ווערטער און אזוי גייט עס צוריק הולך וחוזר. וואלט איך דיך געדארפט בעטן מחילה טאמער איך בין נישט גערעכט, אפשר ביסטו גערעכט. און וואס וואלט געווען אז דו וואלסט אוועק געפארן למרחקים, וואלט איך דיך געדארפט אויפזוכן, און מאן יימר איך וואלט דיר געטראפן. לייג איך זיך אריין אין א שווערן פעקל. ווי איז פארקערט, נניח איך וואלט דיר נישט געדארפט מוחל זיין, אפשר וואלט איך דיך נישט געטארט מוחל זיין. איך פארשטיי, ער מיינט די גמרא זאגט כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, אינו תלמיד חכם. א תלמיד חכם טאר נישט אלעמאל, די גמרא זאגט דאך אויף שאול המלך איז דאך געווען א חשבון ווייל ער האט מוחל געווען, נו דארט איז געווען א מלך אן אנדערע בחינה, איז אבער איך דארף דעם אייבערשטן איבערבעטן, דעם אייבערשטן איז מלא כל הארץ כבודו, ער איז אלוועיס עוועילעבל און אלוועיס עקסעסיבל, דער'ס נאו פראבלעם, איז אז איך האב א פראבלעם מיטן אייבערשטן קען איך אסאך לייכטער דורכקומען. ווי מיט א מענטש, און ממילא האב איך דאס געמאכט דעם חשבון, איך האב דיר גלייך מוחל געווען איך זאל נישט האבן קיין פראבלעם מיט א מענטש, און דא זאגט דער חתם סופר, והייתם נקיים מהשם ומישראל איז מהשם איז נאך דא, אבער מישראל איז נאכנישט געווען עימיצער וואס זאל. במה דברים אמורים, ס'איז אצינדערט די טעג פון די ימי הספירה, לכבוד די מידות, דרך ארץ קדמה לתורה. שבועות וועט אונז דער אייבערשטער מוחל זיין אויף אלע עבירות, מיטן אייבערשטן וועט מען אויסקומען, ווי אזוי? מ'וועט מקבל זיין אויף זיך א עול תורה, אמר להן הקדוש ברוך הוא, מכיוון שקיבלתם עליכם עול תורה מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם, אבער בין אדם לחבירו איז דאך יום כיפור אויך נישט מכפר עד שירצה את חבירו, איז די ימי הספירה זענען טעג מ'איז זיך מכין צו. יום טוב שבועות, אז מען זאל קענען גוט אויסקומען מיט א צווייטן, מען זאל נישט דארפן האבן קיין קפידה איינער פון צווייטן. דער הייליגער צאנזער רב האט געזאגט, דא שטייט, רבי סיני האלבערשטאם זאגט עס דארט, ווי הייסט די חמדה גנוזה, אז דער צאנזער רב האט געזאגט, דער אלטער רב האט געזאגט, דער אלטער רב האט ער געמיינט דער ראפשיצער רב, דער אלטער רב האט געזאגט אז די כלל איז אז מען דארף האבן א קפידה נישט צו האבן א קפידה. ס'איז דא פארשידענע קפידות. האט דער צאנזער רב געזאגט איין קפידה, האט דאך געזאגט פון ראפשיצער רב, איין קפידה נישט האבן קיין קפידה. נישט ברוגז זיין אויף איינער אויפן צווייטן, שנראה מעלות חברינו ולא חסרונם. מיט דעם ירושלמי, מעלה אני עליכם מכיוון שקיבלתם עליכם עול תורה מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם. וויל דער ר' מאיר אריק, ער זאגט עס נישט בפירוש ארויס אבער ס'זעהט אזוי אויס, און זיין תלמיד דער אמרי כהן השם יקום דמו זאגט אז דאס איז זיין א מקור אויף גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. ווי די מקור? ווי די מקור? ווייל זאגט דער ר' מאיר אריק אין זיין הגהות, די ענין פון עצרת זאגט ער אזא לשון שישראל מקבלים עליהם עול תורה מחדש בכל שנה, יעדעס יאר איז דא א פרישע קבלת עול תורה, ולכן הוה כמו גר שנתגייר שמוחלין לו עוונותיו הקדומים, כדאיתא בירושלמי פרק ג' דביכורים הלכה ג' עד כאן דבריו ז"ל. דאס הייסט אז די ירושלמי א חתן דאס איז די ירושלמי דארטן אין ביכורים חתן מוחלין לו על כל עוונותיו, דער באקאנט מען זאגט נאך פון גוטע אידן שטייט מחלת, מחלת, וואס האט זי געהייסן מחלת בת ישמעאל, ווייל זי איז געווען א כלה ווען זי האט חתונה געהאט מיט עשו, האט דער אייבערשטער מוחל געווען די עבירות, זאגט מען נאך אז דער חתן קען זיין ווי עשו און די כלה קען זיין ווי מחלת, אבער ביום חופתו איז מען מוחל די עבירות, מיט דעם זאגט זאגט מען נאך דער טשעבינער רב אפשר נאך פאר אים, די גמרא זאגט המקדש את האשה על מנת שאני צדיק ונמצא אישה רשע הרי זו מקודשת שמא הרהר תשובה בלבו, פרעגט זיך די קשיא, ס'איז דאך דא די ד' חילוקי כפרות, ס'איז דא די ענין פון וידוי, ס'איז דא וידוי, אז ס'איז נישטא קיין וידוי איז דאס א שאלה צו וידוי מעכב, אבער די וואס זאגן אז וידוי מעכב וויאזוי איז שמא הרהר תשובה בלבו, למעשה איז ער נאך ווייטער די זעלבע רשע, נאר עס איז נאר א ספק שמא הרהר תשובה בלבו. דער הרהור תשובה אליינס איז גענוג, נאר וויבאלד ער איז א חתן, חתן ביום חופתו מוחלין לו על כל עוונותיו, איז דאס שוין, נעמט מען דאס אין חשבון. זאגט דער אמרי כהן אז בעצם איז דאס א חוות יאיר, א חוות יאיר, דער הייליגער חתם סופר האט אסאך יארן האט ער זיך אויף דעם געפלאגט, און האט ער איז געקומען צו איין תירוץ פון אתם קרויים אדם ואין קרויים אדם, און ממילא ווערט פון א איינער וואס איז נישט קיין מענטש ווערט א מענטש, איז דאך אין לך לידה גדול מזו. האט עס אפגעפרעגט ווייל דאס שטימט נאר מיט ר' שמעון און נישט מיט די חכמים, און גר שנתגייר שנולד דמי איז יעדער מודה, ס'איז נישט קיין מחלוקת צווישן ר' שמעון און די חכמים. האט ער געהויבן די הענט און ער בלייבט ביי צריך עיון גדול. איז דער חוות יאיר געווען פארן חתם סופר און ער שטעלט זיך שוין אויף די שאלה. נישט יעדער איינער, איר ווייסט דאך, דער חתם סופר איז געווען זייער גרויס, אבער ער קען נישט וויסן פון יעדן חוות יאיר. זאגט נאך אז ס'איז געווען א גרויסער תלמיד פון בעל התניא, האט ער געזאגט אזוי, ער איז דעמאלטס געווען א זמן וואס ער איז געווען א בדחן, און דער חתם סופר און דער תניא זאגט ער זאל זאגן מילתא דבדיחותא, און ווי קען מען זאגן פאר עפעס ווערטלעך, האט ער געזאגט אזוי, וואס איך ווייס, ווייסט דער רבי אויכעט, וואס דער רבי ווייסט נישט, ווייס איך אויך נישט, אבער סאיז דא אסאך א גרעסערע מרחק, דאס הייסט דער רבי ווייסט אסאך מער ווי איך, אבער דער מרחק וואס איז דא צווישן וואס איך ווייס און וואס דער רבי ווייסט, איז אסאך א קלענערע מרחק וואס איז דא צו וויסן וואס דער רבי ווייסט און וואס איז דא צו וויסן. און מען זאגט אז דער הייליגער תניא האט אנגעהויבן זייער צו וויינען, ער האט דאך געוויסט א וועלט, הייליגער תניא מילינא גדול, אבער דאס האט אים געטראפן אין פנים. וויפיל ער ווייסט איז דאך נישט קיין טיפה מן הים פון וואס ס'איז דא צו וויסן, און ממילא האט ער אויסגעבראכן אין א געוויין. און דער חוות יאיר זאגט טאקע ממש דער געדאנק. גר שנתגייר כקטן שנולד דמי זאגט ער אין סימן ע"ט אין די תשובה, ווייל ביי קבלת עול תורה ומצוות איז דאס מכפר על כל תועבות השם אשר עשה. אויף אלע תועבות, ער איז געווען א גוי, א גוי איז דאך א תועבה, א תועבה. איז א גר, זאגט דער חוות יאיר'ס לשון געווען גוי כופר בבורא עולם עסקינן, מען רעדט פון אזא גר וואס עס איז דא, ס'איז דא גויים וואס זיי גלייבן אין אייבערשטן, מען רעדט דא פון א גוי, אפילו א גוי מיינט נישט דווקא א גוי, אבער א גוי איז דאך דרך כלל אפילו ער האט אמונה דאך איז אלס אמונות טפלות. ס'איז דאך דא דער באקאנטער שמועס צי א גוי איז מצווה לשותף אדער נישט, תוס' זאגט אז כאטש די גמרא זאגט אז מ'טאר נישט מאכן קיין שותפות מיט א גוי, פארוואס טאר א איד נישט זיין קיין שותף? און דעמאלטס איז דאך א פראבלעם וויפיל מענטשן איז דא היינט אידן זענען שותפים מיט גויים, און ס'איז א גמרא מפורשת אז א איד טאר נישט ווערן א שותף מיט א גוי, פארוואס? ווייל טאמער עט ער מחויב ווערן א שבועה און דער גוי עט שווערן אין זיין עבודה זרה, אין פסוק שטייט ושם אלהים אחרים לא ישמע על פיך, נישט נאר דו טארסט נישט דערמאנען דעם שם עבודה זרה, טארסט נישט גורם זיין לא ישמע, טאר נישט געהערט ווערן, דו טארסט נישט גורם זיין אז אפילו א גוי זאל דערמאנען עבודה זרה. נו אויב אזוי לא מצאנו ידינו ורגלינו, די אלע טויזענטער אידן היינט און אמאל און אלע זענען געווען שותפים מיט גוים, זאגט דער רבינו תם אז די היינטיגע גוים גלייבן טאקע אין שיט אין עבודה זרה אבער ס'איז בשיתוף. און א בן נח איז נישט מצווה על השיתוף, א איד מעג נאר גלייבן אין אחד יחיד מיוחד הוויה אחד שם אחד ושמו אחד, השם אלוקינו השם אחד, אבער א גוי איז נישט מצווה על השיתוף. איז אבער דא א שמועס אין נודע ביהודה און אין מנחת חינוך אז אין מצווה על השיתוף טייטש אז ווען ער דערמאנט דער לא ישמע על פיך איז ער איז מיינט ער די עבודה זרה צוזאמען מיטן אייבערשטן, אבער דינען עבודה זרה טאר א גוי אויך נישט פון די שבע מצוות בני נח. בכל אופן, א גוי איז האט געטון אלע מיני תועבות, און אצינדערט א כופר א גוי כופר בבורא עולם, און אצינדערט ער איז זיך מגייר, הייסט עס כאילו ער טוט א תשובה מעלייתא, און מילא אז ער טוט א תשובה מעלייתא איז אזוי ווי א איד ווען ער טוט תשובה ווערט א בריה חדשה. ווייל דורך תשובה ווערט מען א, עס קומט אויס אזוי, אונז ווייס מיר גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, דאס אז א איד טוט תשובה כבריה חדשה, קוואנקלט מען זיך, מען קווענקלט זיך, מען איז נאכנישט אזוי זיכער. דער חוות יאיר זאגט פארקערט, אז דער גאנצער ענין פון גר שנתגייר כקטן שנולד דמי איז געבויט אויף דעם וואס א איד טוט תשובה ווערט א בריה חדשה, דאס אז א איד טוט תשובה ווערט א בריה חדשה דאס איז זיכער. און אויף דעם יסוד וויבאלד א איד ווען ער טוט תשובה ווערט ער חדש איז דאך נישטא קיין גרעסערע תשובה ווי א גוי, ווייל דער גוי איז דאך א איד ווי ער איז דאך ביז יעצט געווען א איד, א איד איז א איד, איז דאך דער דער מרחק צווישן א איד פאר דעם און נאכדעם איז א ווען נאכדעם ער טוט תשובה איז נישט אזא גרויסע מרחק צווישן דעם גוי מיטן איד, איז אז דער גוי טוט תשובה ווערט ער דאס איז דער געדאנק פון גר שנתגייר כקטן שנולד, דאס איז אינטערעסאנט ס'זעט אויס פון אבער דרך דרוש, און דא בויט מען דאך הלכות. מילא איז ער מבאר, תוס' אין סנהדרין ע"א זאגט אז דאס איז גר שנ זאגט דער חוות יאיר אז דאס זאגט איך זאג גר שנתגייר כקטן שנולד דמי זאג איך נישט אז א גר איז זיך מגייר און ער איז מחויב געווארן בדיני אדם לאמיר זאגן ער האט געטון אן עבירה וואס איז דא מיתת בית דין און וואס ווען אידן זענען געווען יתרו ישראל תקיפים האט מען אים געהארגעט. דעם גוי, מען האט אים געהארגעט, יעצט האט זיך מגייר געווען איז ער גר שנולד דמי, וועט מען אים נישט הארגענען? ניין, מען וועט אים יא הארגענען, דאס שטייט אין תוס' סנהדרין ע"א, עס איז נישט דעם חוות יאיר'ס חידוש, חוות יאיר איז מסביר וואס איז פשט אין תוס', פארוואס זאגט תוס' סנהדרין ע"א עמוד ב' אז א גר שנתגייר פטר'ט ער נאר די חיובים בדיני שמים, אבער די חיובים בדיני אדם דאס טוט נישט אויף מה שנתגייר זאל מען פטר'ן פון אן עונש, זאגט ער ווייל די גאנצע ענין שנתגייר ווערט כקטן שנולד ווייל ס'איז דומה צו תשובה, און אז ער איז חייב מיתת בית דין קען גירות נישט פטר'ן, פונקט ווי ס'העלפט נישט תשובה ביי קיין איד ער זאל פטור ווערן פון א עונש ווי דאס איז א גמרא מפורשת אין מלקות י"ג, בית דין של מטה אויב ס'איז עשה תשובה אין בית דין של מטה מוחלין, טאמער איז אבער בית דין של מעלה, וועגן דעם איז דאך דא די שיטה אז חייבי כריתות הייסט נישט צוויי עונשים ווען מען גיט אים כריתות כרת מיט מלקות, פארוואס אפילו איך האלט נישט יעדער האלט כל חייבי כריתות שלקו נפטר אפילו איך האלט אז כל חייבי כריתות נישט נפטר ווייל דאס הייסט נישט קיין צוויי עונשים, פארוואס ווייל טאמער טוט ער תשובה איז דאך נישטא קיין חיוב עונש כרת, מה שאין כן ביי בית דין של מעלה איז עס בהחלט אז דער עונש עט ער קריגן, ווייל אפילו ער טוט תשובה, ער קען זיין א גרויסער בעל תשובה, עט אים דער בית דין של מטה מוזן מעניש זיין, איז נעמען דא א שאלה פארוואס, צו די טעם איז ווייל אונז ווייס מיר נישט צו ער האט תשובה געטאן, אזוי וויל זאגן דאכט זיך דער נודע ביהודה, אונז ווייס מיר דאך נישט וואס דער מענטש טראכט, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, אזוי זאגט דער פסוק, און דאך דא אזעלכע וואס פרעגן, זאגן אז דאס איז א מקור, תוס' ברענגט אז אפילו מלאכים ווייסן נישט קיין, תוס' פרעגט פארקערט, תוס' פרעגט די מלאכים ווייסן יא מחשבות שבלב, תוס' פרעגט דאך די קשיא אין מסכת שבת, די גמרא זאגט אין מלאכי השרת מכירין בלשון ארמי, ממילא זאל מען נישט דאווענען בלשון ארמית, נאר ביי א חולה, ווייל א חולה מעג מען יא דאווענען בלשון ארמית, ווייל דארט איז די שכינה למעלה מראשותיו של חולה, און דער באשעפער ווייסט וואס דער מענטש דאווענט בלשון ארמית, ער ווייסט דאך אלעס. פרעגט תוס' וואס הייסט מלאכים ווייסן נישט קיין לשון ארמית, זיי ווייסן דאך אפילו מחשבות. איז דא וואס זיי זאגן נישט יעדער איינער האלט אזוי אז מלאכים ווייסן מחשבה, אנדערע ברענגען דעם פסוק האדם יראה לעינים והשם יראה ללבב אז נאר דער אייבערשטער ווייסט מחשבה. ביי צדיקים האט מען געזען מעשים בכל יום, איך האב אליין געהערט פון מונקאטשער רב זאל זיין געזונט, איך האב עס געהערט יארן צוריק אין זיין נאמען, און איך האב געוואלט הערן פון אים אליין, נישט זיין קיין כלי שני, געהערט א כלי ראשון. איז ער געווען אלס אינגערמאן האט ער געהאט עפעס א זאך וואס האט געוואלט פרעגן ביים סאטמאר רב זכותו יגן אין די געזונטע יארן פארשטייט זיך, און עפעס מאיזה סיבה האט ער נישט, כ'דענק נישט פארוואס ער האט נישט געפרעגט, כ'ווייס נישט האט מיר געזאגט וואס ער האט נישט געפרעגט, אבער סאטמאר רב זכרונו לברכה האט אים גלייך געזאגט וואס ער האט געוואלט פרעגן, ער איז זייער נתפעל געווארן, ער האט אים גלייך געענטפערט א תשובה וואס ער האט געוואלט פרעגן. און ער איז נתרגש געווארן, האט סאטמאר רב זכרונו לברכה געזאגט, תפיסת המחשבה האט דער זיידע, דאס איז דיין זיידע אויך געווען, דער ייטב לב, מונקאטשער רב זאל זיין געזונט, דער אייניקל פון ייטב לב, אונזער זיידע האט געזאגט אז תפיסת מחשבה איז א קליינע רעבישע קונץ, כ'האב עס פון אים אליין געהערט, כ'האב עס געהערט פון מיין חבר משה אריה רוטמאן האט עס מיר געזאגט ער האט עס געהערט פון מונקאטשער רב, כ'האב געוואלט עס קאנפירמען איך זאל פון אים אליין הערן, קען איך זאגן איך האב עס געהערט פון א כלי ראשון, פון כלי ראשון פון מונקאטשער רב זאל זיין געזונט. נו, דא זעט מען ס'איז א קליינע רעבישע קונץ, און דא איז דא די טענה אז ווי קען תוס' זאגן אז מלאכי השרת ווייסן אפילו מחשבות שבלב, און אין לשון ארמית ווייסן זיי נישט, און ס'איז דא וואס זיי זאגן אז זיי קענען טאקע נישט קיין מחשבות, ווייל שטייט האדם יראה לעינים והשם יראה ללבב, און דא זאגט די סאטמאר רב אין נאמען פון זיידן ייטב לב אז תפיסת מחשבות איז גאר א קליינע רעבישע קונץ. מען דארף נישט דווקא, ס'איז גארנישט קיין ראיה פון רוח הקודש, רוח הקודש האט די סאטמאר רב געזאגט האט ער נאר געקענט צוויי בעלי רוח הקודש, שינאווער רב און ר' מרדכי נאדווערנער, ר' מרדכי נאדווערנער. בכל אופן איז האט מען געזען דא אין חוות יאיר אז ער האלט אז דער גר שנתגרש ונבנה אדמה בויט זיך אויף דעם ענין פון תשובה, אויב א איד ווען ער טוט תשובה ווערט ער אן אנדערער מענטש, איז דאך נישטא קיין גרעסערע תשובה פון א גוי וואס איז א כופר בעיקר געווען און ער טוט אלע מיני תאוות און יעצט טוט ער תשובה ווערט ער זיכער כקטן שנולד. איז אונז דארף מיר, ברוך השם זעמיר אלע געבוירן אידן, האבן מיר געזאגט שלא עשני גוי היינט און אם ירצה השם מארגן אויכעט, דא א שמועס צו א גר קען זאגן שלא עשני גוי צו נישט, דא א שמועס אין די פוסקים אנדערע זאגן אז יא אנדערע זאגן אז נישט. איז דאס דארף מיר אונז זיך מחזק זיין מיט דעם וואס יעדע זאך וואס מען טוט זאל ביי אונז זיין חשוב. אפטער רב האט געזאגט אזוי ברענגט ער אין ליקוטי יקרים פון סלאנים אות צדיק ד', רבונו של עולם אז א איד זאגט היינט שמע ישראל דארף ער ביי דיר זיין חשוב ווי דער גרעסטער צדיק. חז"ל זכרונו לברכה מונקאטשער רב אין שער יששכר זאגט ער דארטן וואס מען זאגט ביי די אקדמות, רבותהון דישראל קראי ושמעתא, אידן זענען זייער גרויס ווען זיי לייענען קרישמע, א איד ליינט קרישמע איז אזוי גרויס, ברענגט ער, ס'איז מקובל פון צדיקים אז די שוואכע דורות, און ער האט גערעדט אין זיין דור, ס'איז שוין באלד הונדערט יאר, און ווער רעדט נאך היינט, נאך אזא חורבן, נאך אזא חורבן פון אירופה. מסלתה ומשמנה פון כלל ישראל נעבעך אומגעקומען דורך די עמלקים ימח שמם. האט ער געזאגט, האט דעמאלטס מעורר געווען, ער איז געווען א געוואלדיגער בעל רגש, און ער ברענגט עס, דער שער יששכר האט אליינס געשריבן, ס'דא צדיקים וואס די אנדערע האבן געשריבן, זיי האבן אליינס נישט אסאך געשריבן, ער איז געווען א ספרא רבה, געשריבן בכל מקצועות התורה, זאגט דער רבי זכרונו לברכה, צדיקים האבן געזאגט, אז ווען א איד אין די שוואכע דורות גלייבט באמת אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און די י"ג עיקרים איז ער אזוי חשוב ווי די פריעריגע צדיקים, אנדערע זאגן א לשון ווי די בעל שם טוב אליינס בדורו צו תלמידי בעל שם ווי די פריעריגע צדיקים. רבותהון דישראל קראי ושמעתא, אידן זענען גרויס, אז מ'ליינט נאר קרישמע איז מען זייער גרויס. איז מען זייער גרויס, און דאס האבן מיר שוין געזאגט כמה פעמים, אבער איך וועל עס נאכאמאל זאגן, ווייל דאס דארף מען כל ימיו עמוד והחזקה, מען דארף האלטן אין איין חזר'ן, רבי חיים וויטאל, דער קאמארנער ברענגט עס צו אין נתיב מצותיך, ספר החסיונות, די יארצייט רבי חיים וויטאל איז געווען, ווען? צוויי טעג צוריק צו נעכטן? צוויי טעג, הא? צוויי טעג צוריק איז געווען די יארצייט פון רבי חיים וויטאל, און מ'וועט מיט דעם ענדיגן בסייעתא דשמיא נאר צוויי דריי מינוט, ווייל דאס דארף מען מיטנעמען אויף שטענדיג, און שטענדיג חזר'ן. שאלתי למורי האריז"ל, שרייבט רבי חיים וויטאל מיט זיין הייליגע פעדער, כ'האב געפרעגט ביים רבי'ן דעם ארי הקדוש, איך היה אומר לי, וויאזוי האט ער מיר געזאגט, שנפשי יש לה מעלה כל כך,. דער אר"י הקדוש האט אים געזאגט ער האט א זייער הויכע נשמה, זאגט ער דער קטן שבדורות הראשונים היה צדיק וחסיד שאין אני מגיע לעקבו, דער קלענסטער פון די פריערדיגע דורות איז געווען א צדיק וחסיד וואס איך קען נישט אנקומען צו זיין קנעכל. האט צו מיר געזאגט דער אר"י הקדוש, דע זאלסט וויסן, ויאמר אלי, ער זאגט די תשובה וואס דער רבי דער אר"י הקדוש האט געזאגט און ער שרייבט עס אליינס, דע כי גדלות הנפש אינה תלויה כפי מעשה האדם הנראה לעיניים. מיר האבן דאך ערשט געזאגט די פסוק זאגט האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, דאס זעט נאר דער אייבערשטער, קיינער זעהט נישט וואס טוט זיך ביים מענטש אין הארצן, נאר איין באשעפער. ס'הייסט דאך, ס'איז דא צדיקים תפיסת המחשבה, אבער ס'איז דאך דא ממעמקים קראתיך, ס'איז דא עשר ממעמקים שבלב, ס'איז דא אזא פנימיות וואס נאר איין באשעפער ווייסט. מען רופט עס היינט סאבקאנשעס, אבער ס'איז אסאך טיפער פון סאבקאנשעס, וואס נאר איין באשעפער ווייסט. איז כי בוחן לבות וכליות השם יתברך, וכפי הזמן והדור ההוא, לויט די צייט און לויט די דור, מעשה קטן מאוד בדור הזה, די מינדסטע זאך וואס א מענטש טוט אין דעם דור, שקול ככמה מצוות בדורות הראשונים, האט עס א חשיבות ווי אסאך מצוות פון די פריערדיגע דורות, כי בדורות האלו הקליפה והרע גובר מאוד ומאוד עד אין קץ ועד אין שיעור. אין די דורות, מען רעדט דא פון איבער בערך 500 יאר צוריק אין צייטן פון ארי הקדוש, איז זאגט דער ארי הקדוש בימיו, וואס דער הייליגער חתם סופר פלעגט זאגן, ער האט גערעדט מיט געגועים ווי גוט וואלט געווען צו לעבן אפאר הונדערט יאר פריער אין צייטן פון ארי הקדוש, דער ארי הקדוש איז געווען דער רבי, דער בית יוסף איז געווען דער רב, אלץ אין די קליינע צפת, און דער. אלשיך הקדוש איז געווען דער מגיד מישרים דער חרדים און דער שמש ר' שלמה לייב אלקבץ איז געווען דער חזן איז אפילו אין יענעם זמן זאגט דער ארי הקדוש איז דא התגברות הקליפות ורע גובר מאוד מאוד עד אין קץ ועד אין שיעור מה שאין כן בדורות הראשונים ואילו הייתי אני חיים ווען איך חיים וואלט געלעבט באותן הדורות וואלט מיר געזאגט דער רבי דער ארי הקדוש היו מעשיי וחכמתי נפלאים ונעלים מכמה צדיקים ראשונים תנאים ואמוראים וואלט איך איבערגעשטיגן אסאך תנאים ואמוראים דאס זאגט נישט קיין אנדערער ארי הקדוש אשר על כן לא אצטער מזה כלל זאל איך נישט האבן קיין צער אז איך זע אז איך קום נישט צו זייער דרגה כי בלי ספק יש לנפשי נפש בניהו, ער האט א נפש בניהו בן יהוידע, זכריה הנביא מיט רבי עקיבא, מעלה יתירה על כל הצדיקים הראשונים מזמן תנאים ואמוראים, ענדיגט יעצט רב קאמארנער, ומעתה בן אחי, מיין טייערער ברודער טראכט דיך אריין, כי אם בימי מרן הארי היתה התגברות הקליפות כל כך, מה נאמר ומה נדבר בזמן הזה המר, אין די ביטערע צייט, קאמארנער איז שוין דא איך ווייס וועלכע יאר איז אוועק תר ל"ג צו ל"ה, ווען? ל"ד, האלט מען שוין תש"פ פ"ב, באלד 150 יאר שפעטער, זאגט ער כי נפשות ישראל, זאגט אזוי, בוודאי יש לנשק לכל מי שבשם ישראל יכונה, דער קאמארנער איז געווען א זייער א קאך פלאם פייער געווען, מען דארף קישן יעדער איינער וואס טראגט נאר אויף זיך די נאמען איד, אז ער שעמט זיך נישט זיך צו רופן א איד און ער האט נישט מורא, ס'איז נעבעך דא אזא אנטיסעמיטיזם, דו דארפסט אים קישן, דארפסט אים קישן. ולעורר עליו אהבת זכות, זיי מעורר אים אהבה, פארוואס? כי נפשות ישראל מוסרים נפשם בכל רגע על קדושת שמו יתברך, אידן זענען זיך מוסר נפש יעדע רגע אויפן ליבן נאמען פונעם באשעפער. וכל הרע, איי מען זעט דאך נעבעך אז ס'טויג נישט, אותו הרשע דער יצר הרע, שכל כך גובר ברשעות שלו ובצרות וביסורים, מענטשן זענען נעבעך אזוי פארפלאנטערט און צעטומלט מיט זיין עד שנסתלק דעת כל אחד מהם, מען האט נישט די שכל, מען פארלירט דעם שכל. וכל רשעים שבמדינה הזאת ובפרט במדינת אשכנז אין דייטשלאנד איז געווען שטארק די נעבעך די אסימילאציע מיט די השכלה מאוומענט, זאגט ער אלע רשעים אין די מדינה ובפרט אין דייטשלאנד, נשבע אני בחיי עולם, דער הייליגער קאמארנער זאגט איך שווער אינעם ליבן נאמען פון באשעפער, שכולם אנוסים כתינוק שנשבה לבין הנכרים, זענען אלע אנוסים אזוי ווי א תינוק שנשבה, ובלי דעת ידברו, דאס וואס זיי זאגן איז פשוט זיי האבן נישט קיין שכל, וכולם מוכנים ברגע אחת לשפוך דמם כמים על קדושת שם הגדול באהבה ובשמחה ובלב שמח במחולות וריקודים. כולנו כאן שומעים וזקוק לשבח לזכות ויכלו למועצת השם עד הנפש למען צדקי יגדיל תורה ויאדיר. בשם אידישע וועלן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון ר' מאיר פעלדמאן שליט"א פאר די מורא'דיגע שיעור, די פלאם פייערדיגע ווערטער דברים היוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב, קדיש און מנחה.